MacDonald yn mynd am baslet draws yn syth at drod Ceon Reffel. Reffel yn torri fewn. Ac yn osgoi amddiffynwr arall yn dod o hyd i Mael Davies ar rasgell dde. Yn y gornel. Ni'n cael croesiad i fewn. Gosodjewski a'r peniad yn gorfod i Farrar yn y gol i Conwy. O'i arbediad da. 17 oed yw'r golwr ifanc. A ddangen fe fod yn effro fyna. Jeffries mewn i'r cwrt. Mae Snaith yno. Snaith yn curo Farrar i'r bêl. Ond methu canfod cefn y rwyd. Snaith ar lawr yn y cwrt. Mae'n apelio bod yna drosedd. Ond ni'n chwarae ymlaen. Tafliad at Jojewski. Yn rheoli dau drad y croesiad. Reffel sydd yno, Reffel. Penio lawr at Nathan Wood yn taro'r trawst. Mae'n bwysio lawr. Ochr anghywir y llinell i Penybont. A mergyd gan Wood, ond methu canfod cefn y rwyd. Mae Conwy yn parhau i gadw Penybont mas. Mae Caffrey. Be ymlaen ti ar? Little more, mae Little more. Yn cael lawr ar Pennock yn taro'r postyn. A mae'n cael ei lorio. Ni'n cario ymlaen chwarae. Conwy a ergyd arall. Methu taro'r targed. Am gyfle i Conwy. Bydd yna wedi bod yn sioc ar ôl yr 20 munud cyntaf lle mae Penybont di llwyr reoli. Taro'r postyn. Reynolds, Mael Davies o'i flanau. Jojewski yn codi. Mae Sam Snaith yn y cwrt bach. Wel, yn gyrru'r bêl heibio i Farrar, ond mae'r dyfanwr cynorthwyol wedi codi fraich. Dwi ddim am gyfri. Wel, Penybont o'r diwedd ar ôl pwysau gymaint yn rhwydo, ond dwi ddim am sefyll. Jeffries. Tiat, Jojewski. Mael Davies. A'r ergyd yn syth at y golwr. Jojewski nawr yn casglu. Reffel. Ni'n gosod i nôl a Wood yn agor ysgorio i Penybont. Farrar yn cael trod ati ond methu cadw i mas yn gwyro fewn i'r gol a Wood yn sgorio gol heiddiannol iawn i Penybont. Reynolds. Reynolds dod hyd i Reffel. Ddim yn camsefyll, ond yn gofod oedi. Croesiad ac ambeniad gan Wood i gael ei ail o'r gêm. Gwaith da gan Reffel i greu fyna. Amseru rediad i byd o camsefyll a wedyn ni. A croesiad cael ei bwyso'n berffeth. Reynolds. Tafliad yn hir. Y cwrt bach. Jojewski. Wood yn casglu. Wood yn twyllo Rhys Williams a Snaith. Unwaith eto mae Penybont yn taro'r trawst. Tro yma, Snaith ar peniad. A gwaith da gan Wood i greu. Mael Davies yn gweld rhediad Nathan Wood. Unwaith eto, Penybont yn mynd am y baslet draws sydd wedi peri problemau i Conwy. Cafna. Ond yn gleiglirio, MacDonald yn mynd am yr ergyd styried. Ail feddwl. Allan at Jojewski. Jojewski! Am gol! Wel, oedd ddim yn siŵr os oedd yn croesiad neu'n ergyd. Bach o Ronaldinho 2002 wrth i ni ddod at drothwy cwpan y byd. Campus gan Jojewski. Nathan Wood. Bosib bell mae Farrar yn ymestyn amdani. A Costa Jojewski yn mynd am gic acrobataidd i cael ei curo i'r bêl. Iorweth oedd yr un ar peniad at y gol. Farrar ddim yn agos at gael y bêl y golwr ifanc. Ond lwcus iddo fe. Penybont methu manteisio. Cafna. Cafna'n casglu'n cael lawr ar y gol. Ond twyllo Iolo Hughes ac yn mynd am y gol. Snaith yno. Wel, Farrar yn neud digon. Gael llaw eithi. Ac y casglu ar yr ail gynnig gyda Snaith yno yn aros.